Chodźcie! Ej, debilu, szkoła jest w tamtą stronę! Chodź tutaj! Bierzemy ich do szkoły! Ej, trzeba ktoś kamerę, żeby mógł kanapkę wyciągnąć. Macie. O, on się nażył. A i na drugiego. Walka! Walka! To jest piękne. Teraz ja wyciągnę. Słuchajcie, easy. Easy guys! Pa, gryzą się. Spokojnie, kurwa, no teraz wam dobrze wejść, tylko kurwa się wyciągnąć. Chcecie z szynką? Mam szynką. Szynką jest dobre. Lubicie szynkę? Mam teleskopa, nie zawahać go kurwa użyć. Zobacz, tu masz pyszne, zobacz. Kręca jest... Czy nakręca jeszcze w ogóle? To jest pauza. Nie, nakręca się. Cześć mały. Nie, tego, to jest folia! Folia zła. Ty mały? Fajne, nie? A co ty masz? Proszę, to się najem. To nie gryzie! Trzymaj, idziemy do szkoły z nimi. Chłopaki, tutaj! Ej! Tu mały. Ty po mózgu, tu leży! Nie moja ręka! A w ogóle się nakręca. Daj. Nakręca się? No. Jakie piękne zdjęcia wychodzą! Zobacz. No gdzie Cyp, nic cyp, cyp. telefon rzuca? Cyp. Ej, ja się ich boję, my nie? Nie. No, Mam ten stopa, już tutaj wpierdolimy po prostu. Ej, każdy ma nadajnik. Nadajnik. One dużo mają nadajników. Ej, dajcie ich kaczką, kaczki kaczką. Łabędzie. Ale kaczki są w wodzie, córniu. Wiem, że to są łabędzie. Ale w ogóle to nie jest zostawka nawet. Ej, co to jest? Zalesko. Skąd to masz? Moje. Okej, To jest taka, ty, to jest taka maska jak podsterek. Ale ładnie.